маңызды біздің егеменді Қазақстанның мерекесі Қазақстан Конституция күнімен шын жүректен құттықтаймын. Баршаңа бейбіт өмір, зор денсаулық, баянды бақыт тілеймін. Еліміз тыныш, аспанымыз ашық болсын. Қазір сіздерге ата заңым ардақтым деген өлеңді оқып берейін. Қазақстан оттан ыстық отаным, бауырында ойнақтаған ботаңмын. Елім десем ет жүрегім елжіреп, өз тілімнің бал шырынын татамын. Ата заңның аясында еркінмін, сәні кірді бүркімнің де көркімнің. Ұлттық сана өнер білім өркендеп, қайда барса жолы ашық әркімнің. Қуанамын әрбір атқан таңыма, жыр қиылып ән орнайды жаныма. Сүйсінемін жер жанатты жеріме, қайсар мінез қажымайтын халқыма. Төбесінде кең даланың көлбеген, желбіресін көк байрағы желменен. Алтын заңы, ата заңы әрқашан, бақ сынасын терезесі теңменен. Азат елдің алтын заңын құрметтеп, өту бізге өмір бойы болсын сер. Жаратқанның шапағаты мол болып, жүректерге нұр сәулесі толсын тек. Ата заңым елдігімнің белгісі, қазағымның қасиетті болмысы. Ата заңым ақыл ойдың жемісі, таба алмайсың кем кетігін олқысын. Күн астында жер бетінде еркінмін, еркін елде арманы жоқ ешкімнің. Атқан таңға қуанамын шаттанып, ерке қызы сезінемін халқымның. Жан аямай еңбек етіп келемін, туған жерде желде есіп желемін. Бақыттымын, алаңсызбын сәбидей, ертеңіме куәнім жоқ, күмәнім жоқ, сенемін. Сөз бастаймын, жасқанбаймын, сайраймын, қорқып үркіп көңіліме алмаймын. Тура биде тұлшы қой қашанда, сөз келгенде іркіліп мен қалмаймын. Соның бәрі ата заңның аясы, бар халыққа қамқорлығы саясы. Өсе берсін мәртебесі елімнің, өсе берсін қазағымның баласы. Қызыр келіп бақыт қонсын басына, ғұмыр берсін кәрісіне жасына. Ата заңның әрбір сөзін ардақтап, сай болайық қазақ елі атына. Рахмет.